Grupu balu taka dalan ba transporte públiku iha área Tibar, hodi difikulta sidadaun sira-nia movimentu. Foin lalais ne'e konfrontu entre komunidade Tibar no grupu balun ne'ebé movimentu husi diresaun Ermera mai Dili, hodi rezulta sidadaun ida kanek no sasán balun hetan estragu, no husi akontesimentu ne'e mós autoridade seguransa halo detensaun ba sidadaun na'in-haat. Bendito Gonçalves nu'udar pasajeiru informa, iha tuku 7 dadeer ne'e, transporte públiku liuliu bis labele liu ba Ermera, tanba grupu balun taka dalan ba transporte, no kareta balun hetan tuda husi grupu deskoñesidu. Ho akontesimentu ne'e pasajeiru sira mós husu ba autoridade suku Tibar no polísia komunitária atu kontrola fatin konfrontu entre grupu rua ne'e, nune'e labele perturba sidadaun seluk nia viajen. E problema ida-ne'e ami hanesan pasajeiru, hanesan kondutór, ami la iha relasaun ho parte rua ne'ebé maka halo problema hahú husi domingu mai to'o ohin. E no fim, agora hanesan ami maka agora hanesan sai vítima ba problema ne'e. Ohin horisehik bis labele sa'e, tanba informasaun dehan katak iha dalan agora ema la liu. I depois ohin mós hahú tuku 7 ami sai iha ne'e, ami bá to'o Tibar, Bantur Raihun, i hetan tuda iha ne'ebá, bis tolu maka agora ultrapasa liu, ema tuda kona, bis ida ha'u bá ninian, i depois ida Lauana, Letefoho ninian, ida Atsabe. Konsege tolu ne'e liu, i lima seluk, ami fila fali maka ami konsentra hela ne'e. Tanba ami liu la di'ak. I depois momentu ne'ebá mós, ami aproveita para atu fó-hatene iha parte seguransa ninian, liuliu iha polísia, ami mai iha postu polísia Tibar, iha postu polísia Mamuk. Ami tama to'o kuartu laran nein polísia feto ida mane ida mós la iha. Tanba ne'e, ita-boot sira buka meius oinsá atu bele hato'o ba agora média ka, ou iha parlamentu, para nune'e atu bele normaliza situasaun ne'e. Tanba ami povu, ami-nia moris maka agora movimentu bá mai, ida-idak buka ninia moris. Liuliu maka agora tau seguransa, se akontese hanesan ne'e maka autoridade seguransa sira la tau vijilánsia másimu, liuliu iha vijilánsia másimu, hodi bainhira situasaun akontese, i povu ruma bele hetan agora lakon vida, i povu balu mós bele lakon hanesan, por ezemplu, agora transporte, ema balu bele sunu, i balu bele tuda rahun, ne'e sé mak responsabiliza kona-ba sasán sira ne'ebé povu nian hodi lakon ne'e. Xefe Suku Tibar Marcelino Ananias Correia hateten, autoridade suku simu ona informasaun ne'e, no parte autoridade lokál mós informa ona ba autoridade seguransa hodi kontrola fatin ne'ebé grupu deskoñesidu taka. Informasaun ne'e, foin mak relasaun madrugada ne'e, to'o ona mai iha autoridade lokál hanesan iha, ami iha autoridade lokál iha suku, i ami-nia OPS mós komesa ona nia bá mai, depois ami mós pasa mós informasaun ba xefe aldeia sira para bele haree mós iha fatin sira ne'ebé maka hanesan akontese maibé, hanesan ohin ha'u hatete tanba sira liga informasaun ne'e bá ona iha postu polísia. Maibé, entaun ami mós hanesan ami la hatene katak fatin ne'e akontese ne'e iha uitoan ne'ebé. Ida-ne'e mak hanesan ami mós, mas hanesan ami-nia be devér ka ida-ne'e ami mós tau atensaun hela para ema hotu-hotu bele hetan livre ba transporte ne'e ema bele bá mai. Ami-nia OPS mós hamutuk ho xefe aldeia sira, ami sempre liga malu para bele buka informasaun bá mai hela iha fatin sira ne'ebé maka tuir be boatus be akontesimentu. Ligadu ho kestaun ne'e, ekipa GMN seidauk halo konfirmasaun ho Komandu Munisípiu Likisá, maibé daudaun ne'e PNTL liuhusi Unidade Espesiál Polísia hala'o hela vijilánsia iha fatin akontesimentu, nune'e transporte sira bele movimentu fali ho di'ak. Juliana Maria, GMN.